所以怎么的？에이한번해봐요소리짓다들미기깍지나가계속하려도있잖아니었지바로가야소리짓다야가가야Tervist! Mina olen doktor Suits ja ma näitan teile, kui ohtlik on suitsetamine. Ja ma tean, millest ma räägin, sest mul on täiesti korralik meditsiiniline keskeriaridus. Ma tean suitsetamise kahjulikusest, sest ma ise ka suitsetan. Viimasel ajal suitsetan ma 1,5 pakki päevas, aga mul on olnud ka selliseid 2 pakki perioode. Tõsi, ma olen üritanud sellest kahjulikust harjumusest vabaneda, aga see ei ole niisama lihtne. Töö on mul üsna stressirohke ja üldse elu on pingeline. Kõige kauem olen ma suutnud ilma suitsuta olla 6 aega. No, aga siis tulid need jamad perekonnas. No, naisest läksin lahku. No, need erektsioonihäired. Suitsust, no. Aga ma olen otsustanud sellele lõppu teha. Ma tahan teile näidata, kui ohtlik on tegelikult suitsetamine. Suitsetamine võib tappa. See ei tea, või? Kui ma teed, lasse maha just. Oota, kiputa. No, näita Marist ette. Tervist! Kes sina oled? Mina olen doktor Suits. Täna ma demonstreerin teile suitsu kahjuliku mõju organismile. Tubakasuits sisaldab endas üle 4000 kahjuliku keemilise ühendi. Lase lahti! Nende olgas arseen. Kuule, lase lahti mind kohe! Kuule, ole tasa, ma ei saa niimoodi rääkida absoluutselt. Mida sa räägid? Lase lahti mind! Või saal, ving! Appi! Mis on? Mis on sul seal, ha? Mis sa teed? Mis sa teed? Ära tee! Nii. Tubakasuitsus sisaldub üle 4000 kahjuliku kemikaali, mis kõik avaldavad mõju suitsetaja organismile. Ah, jäi veel nimetamata ainetest nikotiin, aine, mis tekitab sõltuvust tubakasuitsu järele. Aga alustame kõige nähtavamast. Ja see, et sa suitsetad, seda on sinu keha peal näha. Võtame kõigepealt sõrmed. Suitsetaja kuulus kollane sõrm. Sõrmed, millega sa suitsu hoiad.
muutuvad pruuniks tänu suitsus sisalduvatele kemikaalidele. Vaatame järele. Nii. Ja siin ongi nüüd näha see kollane suitsetaja näpp. Oot. Ei olegi kollane. Noormees, sa ei olegi suitsetaja või? Vasaku käeline oled hommis. Kaval pea. Noo, vaatame siis vasaku käeline. Siin on nüüd näha suitsetaja tüüpiline kollane näpp. Aga suits mõjutab nahka ka mujal. Nahk muutub selliseks halliks, kahvatuks, elutuks. Kortsud tulevad suitsetaja nahale, küüned muutuvad, hapraks näete. Nii et, kui olete suitsetaja, saate seda oma käe peal järele kontrollida. Järgmine oluline muutus toimub suitsetaja suus. Hambad. Suitsetaja hambad on tihti lugu kollased. Suitsetajal hakkavad hambad lagunema. Suitsetaja hambad lagunevad sellepärast, et koos suitsuga hakkavad suus arenema hambabakterid. Ja üleüldse on suitsetajal lihtsam oma hambastest lahti saada, sest tekivad igasugused igeme haigused ja... Seda viisi. Aga läheme edasi. Keel. Suitsetaja maitsmismeel nõrgeneb oluliselt juba peale esimest suitsu. Tunned seda maitset või? Ei tunne. Midagi ei tunne. Ja maitset ei tunne sellepärast, et suitsetamisest tekib siia keele peale selline valge katt. Ja tänu suitsetamisele tekib siia bakteritele väga soode kasvupinnas. Nii. On tüüpiline, et suitsetaja hääl kaotab oma selguse. Kõrikahjustused, häälevälte kahjustused, need muudavad hääle kõlatuks. No kuulame. No, see on siin kaheaastase staasiga suitsetaja hääl, vanem juba. No, on see? No, see on lühemaajalisem staasiga suitsetaja hääl, nii paar nädalat. Kuuled vahet? Mees on pikalt suitsetanud juba, aga see mees ei ole veel nii palju. See on päris huvitav. On juba vahet. See? Ei oska öelda. No, see ei ole midagi. Nii siis, võtame kokku suitsu mõju välimusele. Nahk. Suits kuivatab nahka. See tundub väsinud, tuh, kergemini tekivad kortsud. Juuksed kaotavad sära, võivad välja langema hakata. Oota, oota! Ait seal! Kõik mokka lahti jälle! Vabandust. Hambad muutuvad kollaseks, suits soodustab kaariest ja igeme põletikku. Hambad lagunevad kergemini ja hakkavad ka kergemini välja langema.